Өрөгөйдөөх үтүө үүммүт күнүнэн барыгытыгар биһиги көрөөччүлэрбитигэр эҕэрдэ. Бүгүн бэрт түргэнник биллибэттик өссө биир үлэ нэдиэлэтэ этэҥҥэ түмүктэнэн эрэр. Биһиги бээтинситээҕи таһаарыбытыгар бүгүн дьэ олус диэн бу республикабыт дьоно-сэргэтэ бары тумус туттар дьонугар-сэргэтигэр тыкыалга кэлэн турабыт. Ол курдук дьэ кинилэр бүгүн бу киэҥ нэлэмэн уһаайбаларын, тиэргэннэрин туһунан кэпсиэхпит, кэпсэтиэхпит. Ол курдук дьэ үөрэн-көтөн туран көрсүөҕүҥ. Биһигини хаһаайыттар көрсөллөр Светлана Еремеевна уонна Иван Иванович Гороховтар дьиэ кэргэттэрэ. Үтүө күнүнэн, үтүө хассыатынан, үтүө күннэн. Саха иһитиннэрэр көрдөрөр компания эдэр үлэһиттэригэр эҕэрдэ, санаабыккыт куруук сатана турдун, айымньылаах үлэҕит тупса турдун, ситиһиилээх буолуҥ, аҕыс айыыһыккыт аргыстастын, сэттэ иэйэхсиккит эҥэрдэстин. Уонна тутан көрсөбүт. Бу бу эһигини алгыстаах алаадьыннан уонна бу Махтанабыт, махтан бол. Дара, наһаа да үчүгэй бу курдук дьэ Ыалдьытымсах саха ыалыгар биир-биир биһиги оттоманнык уһаайбаларга кэлэммит көрөбүт, үөрэнэбит, элбэххэ көрөөччүлэрбитин кытары элбэххэ үөрэнэбит диэххэ наада. Махтал буолуохтун. Ото кылгастык этэрэ буоллахына Светлана Еремеевна бэйэтэ бу бэйэтин олоҕун устата учууталлаата. Ол курдук дьэ кини биһиэхэ Саха Республикатын үтүөлээх учуутала уонна Россия профессиональнай үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитэ буолар. Оттон Иван Ивановиһы үгүс дьон сэргэ көрөн, астыммыт үөрэн-көтөн тураныттан бэлиэтии көрүү буолуохтааххыт. Иван Ивановиһы билбэт киһи диэн ахсааннаах буолуохтаах. Онон дьэ хас да мелус бочуоттаах кини олохтооҕо буолар. Ол курдук Абый, Хаҥалас, Бүлүү, Дьааҥы курдук районнар бочуоттаах олохтооҕо, итиэннэ биллиилээх тутааччы, спортсмен, судаарственнай политическай деятель, Итиэннэ Саха Республикатын норуот норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ буолар. Уонна Россия Федерациятын бочуоттаах үлэһитэ эмиэ буолар. Саха Республикатын бочуоттаах тутааччыта уонна даҕаны атын элбэх дьэ наҕараадалар киһи олох кумааҕыга тиһиллэр элбэх наҕараадалар дьэ. Онон дьэттэн биһиги бу ытык ыалга кэлэн тураммыт, долгуйан тураммыт биһиги биэриибитин саҕалыаҕыҥ. Дьэ баһаалтыттан тутатына уһаайбабыт туһунан кэпсэтиигэ киириэҕиҥ, Иван Иванович тылы эйиэхэ биэрэбит дьэ. Мен бэйэм дьааҥы тантарыттаахайбын улаата Арктика киһитэбин кэргэним Светлана Еремеевна Хаҥалас улууттан төрүттээх бу университекка инженер үөрэҕин ыла сылдьан кини учуутал үөрэҕин ыларыгар онно көрсөммүт холбоон элбэх улууска үлэлээтибит түөрт улууска бииргэ сылдьан бары дьиэннэн оҕолорбутун көһөрө сылдьаммыт онтон бэйэтэ эмиэ туспа ис хоһоонноох уонна тобу дьааҥыга итиэтиллибитин курдук дьааҥы Бүлүү Хаҥалас оройуона үрүллэн оттон биһи үлэлэммит иһин үлэбит сыгаланаланна. Уонна икки улууска бэйэм баһылыктаабытым Абыйга уонна төрөөбүт дойдубар Дьааҥыга ол кэнниттэн кэлэн бу 98 сыллаах Михаил Ефимович Николаев бастакы президент бэйэтин дьаһалтатын холбуйар халайааччытынан аҕалан бу дача ыламмыт буламмыт Күн бүгүнү диэри үчүгэйдик олоробут. Ол ис хоһооно диэн бу даачабыт устуоруйалаах, устуоруйалаах диэн сахалыы этэр буоллахха. Хаамабыт тал диэки барыахха көрдөрүөххэйин көрөөччүлэр битэр тутатына кэпсии-кэпсии дьэрэ хас сыллаахтан турдун аха. Шебаты барыаххайын. Аха. Дьэрэ. Тоҕо сыллааха бу уруккута 1904 сыллааха сэрии хаҕана Аляскаттан самолеттары военный самолеттары переводнаабыт. Тэрийээччилэр гэ анаан Ленди самолеттарын аҕалар дьоҥҥо анаан тутуллубут. Дьиэбит икки квартиралаах этэ. Онтум билигин биирэ хаалан турар. Онно тутуутун иигэр киирэн көрдөххө киһи билигин сирбэт тутуута улаҕана тутууга улахан суолта биэрэллэр эбит диэн этэ. Үйэлээх тутуу буолар буллаҕай. Бу төрдүн үс сыллаахха тутуллубут дьиэ доҕоттор көрүҥ эрэ. Бэйэтэ түмэл музей курдук оттон билигин бу эһиги тиэргэҥҥитигэр олбуоргутугар турар эбит. Вот. Онно уонна те бу маннык историческай объект ол линдии самолетын. Перегоннуур дьоҥҥо аналлаах маннык тутуулар баалларын мин холобура биир бэйэм билбэппин. Онон историческай суолталаах диэн ити байыаннай мүлүөттэринэн дьарыктанар устуоруйанан дьарыктанан аатырбыт биһиэхэ линдис мүлүөттэринэн дьарыктанар Нигиэн Билэ диэн баар. Ол кэми бототтон остуоруйатын үчүгэйдик билэр үйэтитиэҕин да сөп диэн толкуй баар. Так, онно бу үлэм хамнаан туһунан кэпсиэн иннинэ этэр буоллахха бу бэйэм инженер, строитель быһыытынан это бу дьиэбитин бэйэбит кыахпытынан благоустройство оҥорбуппут. Манна эти газовый японскай котеллаахпыт бу үс абыйыгыс 300 куб курдугу хааччыйар бу андас мантан. Онно биһи бэйэбитигэр эмиэ бу саҥаны киллэрдибит толкуйдуубут. Бу теплотрассабыт, бу тымныы уут, итии уута канализацията, отоплениета барыта бутара эрэ кыра иһинньигэс трассанан барар, ол ис хоһооно диэн эффективный утеплителинэн бүрүйэммит кыһын тоҥмот. Ну, тыгааспыт бу. Аны туохпут уубут. Дьиэ ситимиттэн тахса. Гаражка турар икки кубта емкость. Вот, он булла насоһунан естественно билим барака чайда тылы би он он чахлаата туттууппут бан. Аны туран туохпут канализационный емкость ол гараж анныгар муостанныгар этэр. Сылааһын тутар. Да, били дьиэ сылааһа, гараж сылааһа түһэн эбии ититии наада туох бэйэтэ кыһыны тоҥмот биирэ. Иккиһин амылла обычно бу самотеком киһи манна оҥоруон сөп этэ. Ол гынан баран манна транспортный схемата табыллыбат буолан. Ол аанынан киирэр ганаан ити дьиэн туппуппут тоҕус куттаа. Дьэ оттон тутааччы быһыытынан дьэ бу баанньыккар эмиэ сүрүн болҕомтону уурбута эбиккин. Ол курдук дьэ бэйэтэ хас биирдии баанньык били киэҥ нэлэмэн буолбакка туспа-туспа хостордоох, парилката туспа диэн киирэн көрүөҕүҥ диэ. Дьэрэ баһаалыста киирэн көрүөҕүҥ. Баанньыгы дьэ бу Иван Иванович бэйэтэ салайан бу хайдах буолуохтааҕын көрөн. Дьэрэ? Аха. Маны кыраны хаһайыстыбаннай тугу уурарга анаан бу буоллаҕына манна естественно бу хөрүкүүр, чэйдиир, аһыыр сир диэн аналлаах уонна бу суунар хоспут бу уонна парилка бу баар. Ол ис хоһооно диэн маннык баанньык элбэх дьоҥҥо. Ол гынан баран мин бэйэм строитель быһыытынан көрөрбөр тыа сиригэр уопсайынан тыа сиригэр хотуттан, оҕурутуттан тутулуга биһиэнэ баанньыкпыт хайдах эрэ биир пространство буолар. Ол аата парилкаттан даҕаны сугунар дэһириҥ, ынньанар дэһириҥ биир. Ону холобура киһи үчүгэйдик паарданнаарыннан үчүгэйдик ууммат да битииргэ Үчүгэйдик уһунаарыннахына, хөрүннү уһунаарыннахына бу тугун мэһэйдиир паар. Ол эмулан бу изоляция бу капитальная стены. Манна итии, манна рисылас, итиннэ хөрүүн. Таккыакаҥа бу хөрүүкүр онно Бу тугун котелун көрөр буллахым. Билигин современный котеллар Үс хаһан дьиҥэ буржуйка курдук. Только тас оформление үчүгэй уонна ити таастаах. Иннигинэн киһи холобура бу уу оһоҕу паарын биэрэригэр баара оҕо түөрдэм ньүүнтэттэн ордуга. Сонно итийэр. Иннигинэн Оннук эбит. Сөп, доҕоттор. Көрдүгүт, бу диэки быһынньанар сирэ бу оһохпут тас өттө бу турар эбит дьэ. Манан Маннык бу билиҥҥи оһохтор маннык простой да содержаниелаах болмон маннык оформлениелары үчүгэй буолан тураллар. Оннук. Оны үйэлээх да буллаҕа өр улууспалыыра булу. Аха. Рынай котел. Урут аҕыйах ыллаҕата мин ити тутууга биллээбит буоламмын билэбин. Аҕыйах дьөһүлбэччэ ыллаҕата итинник кыра котелу туруораарын примерно бу баанньыктан эрэ кыра котельная тутуллар буолар эти специально билигин ити итинник. Ото дьэ бу эн этэн аһарбытым курдук дьэ араас элбэх хоту улуустарыгар үлэлээн үлэлээтин, сырыын киэҥ элбэх, толкуйун даҕаны элбэх буолуохтаах. Онон дьэ бу эдэр көлүөнэҕэ уопсайынан бу Арктика сайдыытыгар билин дьэ араас ити стратегия бэйэтэ оҥоһуллар, олоххо-дьаһахха араас уларыйыылар, үтүө өрүттэр киирээри тураллар дьонноттон билигин эн бэйэм кэмҥэр суол именно ото бу чуолаан Сахабыт сирин тыйыс условиятыгар суолу-ииһи көннөрүү, транспорт өттүгэр сайдыыны туруорсубут дьоннортон биирдэстэрэ буолан. Оттон билигин дьэ бу сайдыы туһунан кылгастык биир-икки тылынан тугу этиэн этэй? Это туруорсуу даҕаны баар, оттон дьиҥэ практически бэйэм үлэлээбит эмиэ кыра иһитиилэрдээхпин, онон холобура кыбыстыбакка бүгүн киэн туттар кыахтаахпын. Тоҕо диэтэххэ, бэйэм хоту дойду киһи буоларым быһыытынан полярные линии авиакомпания тэриллибитигэр быһаччыбын бэйэм сыһыннаахпын Михаил Ефимович Николаевка туруорсан билигин бу Якутияны кытта тэбис-тэҥҥэ биир баар охторуктаах авиакомпания буолан дьоҥҥо сэргэҕэ туһалыы турар. Биирэ иккиһин ыллаҕына Дороги Арктики диэн эмиэ суолга үлэлии дьоммун бу управление автомобильных дорог диэнтэн араараммын билин хотугу улуустарга анаан специальнай аналлаах тутуу тэрилтэтэ бар тутуу диэн суол тэрилтэтэ ол ис хоһооно диэн билин пока суолу туппаттар зимнигинэн дьарыктаналлар иннигинэн билигин самолет көтүүтэ грузовой мөлтөөбүт кэмигэр уонна ууннан таһыы алаабайдаабыт кэмигэр билин тааҕаһы аҥарыттан ордугун кэриэтэ был автомобильный транспортынан хоту тиэйэллэр. Онон дублирующай, гарантирующай транспортный көрүҥ буолан турар. Онно биир бэйэм киэн туттарым диэн Бүлүү уолугар эмиэ иһин балайда үчүгэйдик үлэлээбиппит. Онон сибээстээн бу Михаил Ефимович Николаевка туох дьаһалта халайааччытын холбуйааччытын үлэлии дьоммун суолга кини ыытан бу республика уолун тутууга иһин балайда бу олохтоох дьону өрө көтөҕөн олохтоох ыччаттары туһанан кинилэри настроениеларын көтөҕөн Сен урукку өттүгэр дорожниктар сахалартан хайдаҕар аҕыйахтар эҥин диэн сэниин да соҕус түбэлтэлэр баар буолаллар теннаар кэлии дьон оҥоруохтаахтар диэн. Ону туһанаммыт ити республика дорожниктарын ол оҥугуттан тутулугу барыларын мунньан итин Бүлүү уолун үс сыл иһигэр 200 саамай быраҕыллыбыт, саамай бадарааннаах Саамай киһи кыайан сылдьыбат сиригэр оҥороммут күн бүгүн холбор Бүлүү уола баар буолла. Ол онно мин бачча дириэктирдээбитим. Ол онон ити бэйэм кылгастык этэр буолла итинник уонна билигин общественнай палатаҕа ааспыт срокка холбуйааччыны үлэлээбитим председателинэн. Билигин буланы арктическай хотугу улуустар территорияларын уонна тыа сирин сайдыытын комиссиятын председателэбин. Ону таһынан өссө бу Ытык Сүбэ чилиэн оҥорбуттара уонна туохха ким бу Ил Түмэн тугун Ил Түмэн общественной политическай консульт консультант быһыытынан мен чилиэн оҥостон имиттэн бу дьоҥҥо эргээттин общественный үлэ кыттыһа дьыбын уонна ити этэн аһарбытым самый сүрүн билигин документ Арктика сайдыытын стратегията уолун общественная палата атыттан иһин балайда биһиги күүскэ киирсэммит элбэх уларытыыны киллэрэбит киллэрдибит диэн налогка быстыбакка этиэхпин сөп уонна ол программа бу бу бүгүн тансын бигэргэниэхтээх ол ол түмүк онон да онно ол самый биир улахан мин бэйэм баҕа диэн тутуу киһитэ буоларым быһыытынан хоту улуустар Арктика градостроительная политиката тоҕо эрэ атыннык чорбоччу көрүллүбэт. Бу атыттары барыларын тэҥнээн көрүллэр. Ону Арктика условията диэн анчайда ыарахан условия. Тыйыс атын условия. Ол онно те бу соторутааҕыта Айсен Сергеевич тиикси хайдыытын туһунан программа оҥотторбутар онно этии киллэрбиппин өйөөбүттэрэ. Онон то Арктика эмиэ это туспа градостроительный кодекстаах буолуо диэн бэйэм. Эрэнэ аныыбын. Оннук. Чэрэ оттон Светлана Юрьевна баһаалыста бүгүн тиэргэммит көрдөрөрбүт олус элбэх диэххэ, оҕуруоппут да элбэҕэ. Дьэрэ кыратык көрдөрүөх маны. Аха. Мин куруук ити тигровая лилия диэн сардаана бииһин олордубутун үөкки бөтө таххан ити тыалга түһэн хаалла. Уонна дойдубутта сардаана аҕалбытым куруук хылаайа үүнэр. Уонна бу интэриэһини хибэккини быйыл олоттум. Розовай кытархай. Аха. Шток роза диэн. Бу. Аха. Онон бу маннык хылаайы маннык атын-атын үүнээйини үүннэрэбит. Уонна то ити гергин иин барыта туох курдук. Дьэ ол диэки баран сах. Биохимик ол иннити Хибэккитин. Дьэрэ Туох интэриэһинэй бу туох диэччи сансибиери диэн ааттанар гынан бу хап-хара отоннонор. Урут эмиэ үүннэрбитим, ол ити туохха оҕуруокка үүннэрбитим, ол була лахан хара отоннонор. Интэриэһинэй баа бу туох. Вот. Уонна буоллаҕына буттун ити куруук куруук буоларын курдук ото баабыыснай үүнээйилэр. Уонна ити моонньоҕон уктаахпыт, моонньоҕон угун булан 2000 сыллаахха Покровскайтан дойдубуттан аҕалан олордубуппут. Онно селекционнайтан Мария Алексеевна Черкова үүннэрэр тугуттан. Онно буоллаҕына түөрт сорт. Якутянка, Мүрүчээнэ диэн уонна туох диэн хара кыталык уонна обычный гибрид эмиэ туохтар бааллар. Вот. Ону били ол курдук биһиги ити хүрбэх ылыста тоже буолбут. Элбэх ыалы хатан биэс ыал быйыл дьэ кэлэн хомуйан астынан бардылар, быйыл моонньоҕон үрдээн үүммүт. Онон дьэ бары астынан хомуйан бардылар. Аха, бу акациялар үүнэ тураллар, мин араас мастары үүннэрэбин. Уонна бу интэриэһинэй баай, бу яблонялар үрдээн ас биэрэллэр. Быйыл оннук эбит. Бу тиэргэн бөҕө аһыртыбыт, ону барытыгар дьэ яблонялара ас бөҕөтүн биэрбиттэр быйыл. Маны сыл аайы бу арчылыыр туохпут бу мааны хатыммыт бар. Бу хатын буолла биһиэхэ дьэ куруук биһи бэйэбит арчылыыбыт, оҕолорбутун, бэйэбитин, ыалдьыттарбытын бу алдьахха үчүгэйдик үүнэн турар бу хатын, аар хатын. Орон улах чуйбат. Ото бу хортуоппуйу буолла биһиги олох бу чугас сотору хииргэ эрэ үүннэрэбит. Сиргэ. Хортуоппуйу сибиэһиди хииргэ олох. Дьэ быйыл эмиэ бу эксперимент эксперименнирбин сөбүлүүм бу буоллана томат морковный диэн адьаха хибэккилэнэр. Онто хибэккилэнэн манна ас биэрэр. Аны туран туран эрэн кытарар. Онон дьэ бу үрдээх үчүгэй эбит диэн аны үүннэрииһикпин диэн дьэ. Морковный сорт Аха морковный томат морковный диэн. Ол буолан эмиэ атын сорт монгол, монгол диэн ааттаах. Ол лахан үүнэ тур. Яблоко курдук. Ото бу буолан үһүс төгүл бу олоттум. Синчэ балаҕан ыйыгар сиэхпит диэн бу батын уже сиэн туохтаан баран укроп, морковь, кориандр уонна бу редиска. Кабачок араас көрүҥэ уонна ол морковь. Аны туран бу туохха киирдэххэ теплица киирдэ. Теплицабыт доҕоттор киэҥ да киэҥ, улахан да улахан. Көрүҥ эрэ баһаалыста. Дьэ бу анан били сүһүөх ыарыытыгар наһаа үчүгэй эмп буолар. Маны хайдах оҥороллор или? Бу маны тоҕус буоллаҕына, бу холобура бу ааҕабын маны тоҕус буоллаҕына, тоһутан ылан биир литре водкаҕа кутан баран Настойка оҥороҕун? Настойка. Туох отуттан тахха маннык туох буолуохтаах утах. Оччоҕо үчүгэй баатык кыһын дьонун эмтэнэр. Сөп. Биэрэстэрбитин кытары дьөрүлһэ дьэ бу. Аны туран бу туох кураж диэн оҕусу. Бу бэҕэһээ үксүн хомуйбуппут. Наһаа үчүгэйдик элбэх астаххар бу. Интэриэһинэй сорт. Бу үөһэттэн наар маннык эрийэн түһэрэбит бу курдук. Оччоҕо буолла кини хос-хос астанар. Билигин бу кыйаас бүтэн арый аҕыйаан турар. Ото бу өттүгэр буолан быйыл эмиэ мин опыт оҥороммун голландскай диэни бу интэриэһинэй суорду Машенька диэн ити. Ону биэни сиэмэ оҥотторо турабын. Ото ити перец обычный перец. Вот дьэ бу помидордарбыт бар. Подругам бииргэ БГФ-га үөрэммит подругам бу Мария Андреевна Кириллиналын дьэ бу саҥа суорду испытывайдан. Орлиный клюв диэн. Аха. Тумустаах. Тумустаах уонна туран эрэн бу кытарар уонна буоллаҕына туох Воловье сердцеҕа уонна бычье сердце диэҥҥэ баарындыр. Баатаҕайга бычье сердце үүнэрэммин аҕыс. 890 граммнааҕы улахан үүннэрэ мин бастакы бириэмийэ ылбытым. Ыраатта ол 94 сыллардаахха. Ол курдук бу онно маарынныыр эмиэ Орлиный клуб. Вот. Аны туран бөттө буолла бу бу буоллаана туох диэн канапус диэн. Канапус. Аха. Онто ти опыт оҥоробун хөбүлүүр киһи бу көр. Били морковный томаты билэн бытта. Бу таһырдьа турар быдан үчүгэй. Бу дьиэҕэ дача теплица үчүгэйдик үүммэт эбит. Онон аныгы салгыҥҥа наада Да, салгыҥҥа наада эбит. Ото бу күһүөрү атырдьах ыйа үүнэн дьэ туох бар бу отун маһын бартынлар эбит. Аһыгар баламтатын урдун диэн да бу. Аһыгар бу бартын быһат бартын сэбирдэҕин бартын кырыйан уонна бу дьэ манна туран кытарара өссөрдүк. Өссөрдүк дьэ. Дьэ балана хымнаҕас, үчүгэй баай минньигэс уонна интэриэһинэй диэн сиэмэтэ суох. Дьэ тойон биолог, химик киһи быһыытынан дьэ хайдах аһатар туһунан иин билэрим буолуо. Дьэ тугунан хайдах туох кистэлэҥнээххин? Бастаан олордорго аһатарым туох диэн ити этэллэрин курдук дрожжины кыратык иккилии нэдиэлэ буола кыратык кутабын. Уонна туран хаамай үчүгэй уоҕурдуу ити натуральнай ынах сааҕар били туоҕу сыыс оту кутан. Ону били ити Дуня винограды үүннэрэр Дуся барахсан сүбэлиир ди куруук. Ону куруук тутта иһиллиҥ. Ханнык бар үнэйгэ барар ол. Онно азот өлбөх, нитрат, уонна туоҕа атын туохтар элбэхтэр. Ону күлү туттабын. Күлү манна ууга туруоран хоннорон, икки хоннорон, үс хоннорон баран ол күлү ыламмын Ол ууну кутабын манна кыра-кыратык. Ол күлү наһаа сөбүлүүр. Ордук оҕурсу сөбүлүүр, помидор да сөбүлүүр. Онон ол күл олох үчүгэй туох. Ити дьиэбит аннараа дьиэ оһохтоох буолан онон баанньыкпыт күлэ олох туһаҕа барар. Туһаҕа барар эбит кырдьык. Сөп. Ата бу Бу балаҕаны тутаарыбыт быйыл дьэ баҕарбыппыт гынан пандемия мэһэйдээтэ ити балаҕаны тутуохтаатыбыт ити сирбит турар. Аха. Аны туран манна мин саат үүннэриэхпин баҕарабын. Манна сэттэ сорт, сэттэ араас көрүҥ бар. Туох бар? Бу моонньоҕон, хаптаҕас, малина, жимолость, рябина, туох вишня, уонна дьэдьэн, уонна чэ барыта итиннэ бурдук үүннэрэн саат буоллаҕына, ол ити моонньоҕон угун курдук эмиэ сыалай плантация буолуохтаах. Дьэн балаҕаммын ити хирин бэлэмнээн турабын. Бу хатыҥ үрэхпит үрдүгэр үчүгэй бааты кытта балаҕан балаҕан тутуллуохтаах. Аха, балаҕан тутуллуохтаах. Дьэрэ Иван Иванович ол уу водопроводын уутун көрдөрөр, дьэрэ? Аа, дьэ ууну кини кутарын наһаа сөбүлүүр. Бу күөл баара олус үчүгэй. Ууну дэлэйдик туттабыт, ол иһин үчүгэй үүнэр кини. Оннук ээ. Оннук ээ. Ото туох баар? Ото бу уоҕурдуу бу турар баһылаахта. Аа, көдөрү. Булан ылыахчабын, чэ мин бу турар эбит. Бу Ээ, сыыс били отторбутун уонна били туох буккуйаҕын? Ынах сааҕын. Ынах сааҕын. Сылгы сааҕын эмиэ кутаҕын. Ону дьэ уну буккуйан болтушка дэнэр. Болтушканы ону дьэ бурдук туран кини мантан лох кыратык туттаҕын. Ууга ыраас ууга кутаҥҥын үнэйлэргэ кутаҕын. Ити үчүгэй. Үчүгэй Ас биэрэр ити натуральный бу уурду диэн болар буллаайы. Кумах. Ону ити урут уулар этэ, маныаха диэри кэлээччи. Ону бэйэ кумаҕанан кутан үрдэтэн бараммыт. Оҕуруот олордор этибит. Хороҕор биир сыл вообще сүүрбэ куул тиийэ ылаайдьыбыт. Ол кэнниттэн мөлтөөбүтэ. Онтон адьар үлэтэҥин ыраан киирэн барбытыгар бу сиэннэрбитигэр хонуу оҥостаатаабыппыт. Ону маны били бу киһи адьахайын баҕарар. Сахалыы балаҕаны туппут киһи диэн Быйыл былааннаах. Олорбуппут биэһэн сыла быйыл. Ол иһин онно балаҕан туттуохха диэн. Ону Иван Иванович ол балаҕаны тутуохпут диир. Ото билигин пандемия мөлтөөтөҕүнэ хайаан да балаҕаммытын тутуохпут. Балаҥҥа ыалдьытты кэлээр. Оннук эһиилги сылларга хайаан даҕаны кэлиэхпит. Көрүн эрэ бытас өттүттэн теплицаны көрдөрөр баһаалыста. Бу хакас дуу, хотуобай дуу хантан хаһан оҥорбуккутуй дииллэр. Хакас. Бикарбонат бу. Бу манна оҥтор бу уонча ылгычы баһан эрдэди. Төптү манна ити бастаан кэлэн оҥороллоругар. Бу фундамент бу барытын бэйэм оҥорбутум капитальный бу. Брус бу. Бу. Брус ол үрдүгэр хамсаабатын диэн бу. Бу монтажтааччылар кэлэн бу. Оҥорон биэрбиттэрэ. Онон тэһин Үчүгэйдээх куһааннаах. Оннук киэҥ киэҥ Үчүгэй диэн эрдэ олордоҕун. Холобура, муусустар тугар уже олордохун сөп. Бастаан редискалайын олордоон, редисканы иһэн баран дибы рассадаҕын таһааран олордоҕун, рассаданы ити хороҕун үннэрэбит. Ити тугу томат морковный оло дьиэбитигэр биэбэйдээн үннэрбиппит. Кыыһым Катя. Эргэ биһибилэлии дьон атайга билин бу дьон истэригэр баҕан наадалаах буолар. Биһи тугу теплицаны үүнээйитин муустарыйга уже бүтэһигэр олордор этибит. Хоту иһиргэ диэн. Оны оһохтоох онтуойун били оҕунан даҕаны отопление тоҥустаан ким хайдах кыайарына. Оны манна ити студенттар оҕолор бутугар ыһыах саҕана уже помидор огурсу хотуттан аҕалар этибит. Күнүн били полярный день. Онто була манна кэлэн Бу оннук оҥостоор мүппүт оһоҕон оруох наада. Бу теплица тэҕэ диэн туга суох. Герметичная Эти пленката пленканнан оҥорордар герметичная ох. Ону уступтарда. Тыйыс условияҕа бу хоту сиргэттэн олорон оҕуруот аһын олордор уустуктардаах баа буллаады. Улахан сүрүн болҕомтону да ылаҕын, элбэх күн-дьыл сыра да барар. Онон дьэттон Оны оҕолорбут көмөлөһөллөр, подругаларым да бааллар, уонна аймахтар даҕаны наада буоллаҕына. Онон биһи аны бу беседкабытын беседкабытыгар киирэбит аны доҕоттор. Оҕолорбутун кытта аһыыбыт, ыйдьыттарбытын маны көрсөбүт. Наһаа үчүгэй дьэ бу. Маннааҕы бэйэбит туохпут бу моонньоҕон, малина, дьэдьэн. Уонна бу дьэ помидорбутун били туохтуо диэн бу устан уже маннык бэйэтэ туран кытарар оччоҕо олох минньигэс паай буолар оҕустулар ити эмиэ дьэ улахан оҕустулар ити үүнэн тураллар ону бээһэ устубутум ити хороҕун вот бу буолла дьэ этэбин дьэ бузина наһаа үүнэр бу дача хатыҥ үрэх барыта бузина дии вот балай мелапыт кабачок наһаа улаатта дии аны дьэ билигин аны астыахха наада маны Оттон күһүҥҥү күһүҥҥү кэмҥэттэн наһаа үчүгэй туох буллаат оттон бу бэйэтэ туспа традиция туспа бэйэтэ бырааһынньык курдук буолар буллаат онон дьэттон бириэмэбит ыгым доҕоттор биһиги манан оттон бу дьэ күһүҥҥү диэххэ тиэргэн биэрии таһаарыта Гуруховтар дьиэ кэргэттэриттэн түмүктэнэр бүгүн оттон биһиги бу нэдиэлэҕэ Оттон бу бу нэдиэлэ түмүк таһаарыыта кинилэринэн түмүктэнэр диэххэ сөп. Онон эһиэхэ инникитин дьоллоох-соргулаах олоҕу, онтон ыччаттаргыт эһигини мэлдьи үөрдэ сырыттыннар, үүнээйилэргит өссө даҕаны ситэн силигилээн үүнэн истиннэр, доруобуйаны баҕарабын эһиэхэ. Уонна бу блокнот бичик кинигэ кыһатыттан бэлэх уунабын. Үүнэр дьылларга. Билиэтээн иһэбит. Аха, оннук. Чэ, Аха. Дьэ, күнү көрөөччүлэр хайаан даҕаны аныгыскы биэлэр көрсүөхпүт. Көрсүөххэ диэри.